ba ito? Mahigit yan. Ito 100. Binili. Magandang kuha nito. Maganda ang kuha. Laki ang kuha. Saan mo binili isa? Dun, order ng asawa ko. Kasi may YouTube ako, wala ko. Pabili ka sa pwede sa online. Mag-install ka sa online. Yung Amazon or sa Amazon. Marunong ka dyan mag-discount? Hindi ako. Wala akong Hindi ako marunong member. dyan. Hindi ako member sa Amazon. Bakit kailangan mag-member ka dyan sa Amazon? Mag-unmail din. Yung unmail din sila. dapat mayroon kang yata. Member or yung carte, registration, may ka. May extra ka dyan, Na number yata. na ibayad. Ay, sawa ko meron. Yung kasi yan, tino. Yan. Gandang view, no? Ito medyo na kalma. Nabisi si Queenie. Kanina pa kami. Parang nag-brown si Queenie. Nagbakasyon ba yun? Kasi nag-brown eh. Nagbakasyon ko sa Philippines eh. Kailan mo ito? Yung lang, 2 months ago, nagbakasyon ako sa Philippines. Tapos sumama ako sa anak ko sa Turkay. Nagbakasyon siya sa ito. 2 bisa akong bakasyon pa. Nag-brown. Nagkabalat-balat ko. Ako din nagbakasyon. Pero di dyan lang kami May bye-bye doon. May bye-bye sa Turkey. Sa Turkay, may bye-bye. Nagka-sunburn ako doon. Ayan, nagbalat na natanggal na yung mga dry skin ko. Yung lotionan ko na lang. Ako ko gusto dito sa Philplus. Marami naman doon spas. Saan siya tide? Ayan siya yung sigurado. Hindi siya nagtagal doon sa mga doon mga spas doon. Hindi siya nagtagal. So yung Philplus. Nangihi siya. Dali, diri Cynthia, dali. Ari pangihi, dali. Dahil siya mangihi. Diyan. Wala, nag-ihi na. Basa na yata. Basa na yata. Sarado na restaurant mo, Queenie? Sino na doon mahawak? Wala pa. Para may nakita ako, parang open. Karaoke? Yun ang anak mo na, lumaki na rin siya noon. Liit-liit siya noon. Lumaki na siya, tumangkad. Kaedad lang yun. Cute niya eh. Cute niya. Kaedad lang yun sila. Makaedad lang sila yan? Mayo Dibora. Sino ito? Kalimutan mo pangalan ito? Si Adia. Yung Maymay. Si Gisel yan. Yung nanay. Nanay si Gisel. Gisel, yan. Maaga siya na byuda. Bata pa niya, byuda na siya. Ulit pa yung bata. Ulit pa yung bata. Wala na tatay. Kawawa naman. Si Amo. Alam mo ba ito si Amo? Ay, nagpunta. Ja, weil es glaube ich, da in Spießen angefangen mit dem Street. Ja? Alles klar. Gut. Anders aus meiner Kamera. Fishing boat. Dann direkt Wie ist das Wohn Angelika? Ist das der Bride? Lang. Very sexy. Doon sa Pilas na Wixel Angelika ang mayo. Kamera. Nice. Nice. Angelika, Wixel. Nice is nice. May nabising gross. Pilas das ist mein. Amen.
Ang gusto nang na welcome man sila the builder. Ang galoy ito, gilawin. Kaso snel belon daw, no? Oh, da, Sensyon dayo untin. Was? Mas bagus untin. Ang dada session parking kat. Das sind meine Füße. Ja. Nice to meet you. Ja. Also ich wollte fragen, ob man eine Karte hört mit einem Auto. Ang tan mag-links. Rechts. Right? Ang links. Familie Kinder. Had ang darawig ginunin. Online lang sila close. Price euro. Ang rest. Familie Kinder, Mama. Wir sind auch hier. So, nee, Steht die zwei. unser Auto. Ich glaube, ich bin mit einem Bus vorbei. Ich ja auch schon mal gefahren. Mit einem Bus bist du hier schon nicht gefahren. Doch, glaube ich schon. Warst du wohl alleine schon mal unterwegs? Wo bist du hingefahren? Ja, bist du mit hier mit dem Partybus vom Wir waren zuerst ganz Milena. Bist du hier vorbeigefahren? Na, der Mann Wo ihr ans Contis Dino-Welt gefahren seid, zu Milenas Geburtstag. Da bist du hier lang gefahren, das stimmt. Hindi wartet daw po. Aber er wollte es auch. Aber er hat mich auch darauf hingewiesen. So suspicion. Das sind viele Leute, wo nach Rot fahren. Doch. Ja, das sind so suspect. Nee, die sind bloß aus. Ikaw hadlok. Das schaffen wir noch. Das ist suspect. Pass up the Grigo. Gusto na ayos na pass. Grigo, come na. Da ist jemand, hallo, ist Ihnen was rausgefallen? Oder? Meine ganze. Und jetzt gehen wir zum Papa seinem Auto und dann fahren wir nach Hause. Das ist eine Autobahn. Igor. Hello, Finok. Igor. Isan umanya. Lakas na niya. May friend din. Hat gisag. Window hat gisag. Das ist aber solid, dein Enkelsohn hat gesagt, ja, bis gesagt, das ist die Gregor, immer ganz Musik. Mein Freundin, das ist aber lieb. Weil das muss und die kosmisch do in der Spielplatz. Auf dem Spielplatz. Wala, pass auf, Gregor, oh. Jetzt ein Bus. Da nagiging, daayin o. Oh, dahil nagkom daayin na ranok. Oh, nag-alis to gudlokid. Yeah. Gudlokid, ano ba rin, ha? Ito, yan ang sinakyan namin ng bus, oh. Oh.
Ja. Ja, de andere moest een beetje abbiegen. Wir sind gerade voll im Stau. Wir haben es voll überstanden. Das Mosin war sind Bäume, wo die großen Elefanten spazieren gehen. Das ist privat, ja. Das ist aber ein großes Haus und hat 3 Autos. 3 Autos. 3 Leute. Nee, das ist Firma. Firma das? Beim Schießstand. Ja? Warum aus privat? Was? Ano? Aus Guck mal, die Oma ist voll stark. aus wie ein Haus. Guck mal, die Oma ist voll stark. Mal Muskel. Großer Muskel, die Oma. Mach mal so. Halt, ha? Halt schon. Ja, Halt. ja. Links, Gregor. Links. Du warst stark. Guck mal, das Haus.